Vamos a meter todo esto, tanto los suelos como los techos, dentro de la planta baja, y los recintos también los vamos a meter dentro de la planta baja. Bueno, pues tendríamos más o menos la planta baja terminada. Voy a quitar los acabados y debería de dibujarle aquí un suelo a la rampa. Vamos a ponerle, por ejemplo, aquí unos tabiquitos para tapar ese hueco. Voy a coger esto de aquí y vamos a rescatar. Vale. ¿Por qué no me deja copiarlo? Porque tengo que estar metido dentro. Voy a quitar las carpinterías que me están molestando. Los acabados, voy a quitar las carpinterías. Ahora cojo este de aquí y voy a dibujar desde aquí hasta aquí, y esto me lo voy a copiar desde aquí hasta ahí y le digo 6x, ¿vale? Este de aquí me sobra, este me sobra, y este de aquí, este y este me los bajo a su sitio, porque como los he dibujado a la misma altura, ya tengo ahí eso tapado. Y me quedaría ponerle un acabado aquí. Bueno, vamos a ver cómo hacemos esto. ¿Cómo haríamos esto? Bueno, pues mira, vamos a dibujar un rectángulo. Vamos a dibujar un rectángulo, por ejemplo, vamos a dibujar un rectángulo de 1 metro por 0,1. Vale. Este rectángulo de 1 metro por 0,1 le voy a decir que quiero que me genere un perfil y que va a ser acabado escalera. Le damos a aceptar y tenemos que aquí el acabado de la escalera lo vamos a dibujar desde la esquina inferior derecha, desde esa esquina. Quiero que vaya también por piezas y vamos a decirle que queremos que esté en la etiqueta. Habíamos dicho que el suelo, el acabado era, habíamos puesto un suelo laminado, si no me equivoco, y aquí vamos a ver si tengo yo un acabado laminado 1. Vale. Y ahora lo que voy a hacer es, voy a extruir desde aquí, me voy a venir hasta aquí y me voy a venir hasta ahí. ¿Por qué no se ve? Bueno, pues no se ve porque yo he quitado, si no me equivoco, los acabados. He quitado los acabados. Veis que tengo ahí un acabado y voy a dibujar esto desde aquí hasta ahí. Vale, lo voy a bajar ahí. Vale, pues ya tengo mi acabado. Aquí esto era de 1 metro.
Vale, este de aquí debía de ser un poquito mayor. Vamos a coger este de aquí y yo creo que este me deja ampliarlo hasta aquí. Y este de aquí vamos a ver qué ancho debería de tener. Voy a quitar los techos acabados, voy a quitar techo, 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 techo y techo. Y vamos a ver cuánto le falta aquí, ancho desde aquí hasta ahí. Vale, es 1,185. Vale, pues aquí le digo que el ancho es 1,185 y le digo que me pegue los atributos. Ya tengo mi suelo de 1,185. Algo he hecho mal porque no me lo ha hecho en la línea que yo necesitaba. Ahora sí, he cogido una línea que no está bien o hay algo aquí que no me gusta, claro. Vale, voy a dar a deshacer si está en su sitio. Si está en su sitio, lo que pasa que este suelo lo había puesto la barandilla. Vamos a venirnos ahí y aquí. Ahora sí está bien. Vale. Bueno, pues este suelo no tiene acabado. A ver, este suelo de aquí, información de la entidad, no tiene acabado. Pues ya que teníamos aquí, vamos a coger, vamos a clonar este material, le vamos a poner, a este el material que corresponde. Vale, perfecto. Bueno, pues me quedaría bueno, me quedaría darle aquí un pequeño color a esto. Vamos a ver si tengo vamos a ver qué color tiene este de aquí. Vamos a ver colores en el modelo y la etiqueta del suelo de gres exterior es este de aquí, que debe ser, si no me equivoco, exterior. Vale, vamos a darle suelo exterior. Y el suelo de terrazo debe ser este, terrazo. Hemos puesto terrazo, no, suelo de gres es este, un gres, ¿vale? Y vamos a decirle que este suelo y este suelo son de gres. Es un... Vale. A ver, el laminado, bueno, el laminado eso es muy parecido. La verdad que no he sido aquí yo muy hábil eligiendo los colores. Bueno, tiene cada cosa su color. Vamos a activar todo lo que queda. Vamos a quitar aquí, vamos a poner las carpinterías. Y me sabe un poco mal que no pongamos aquí una carpintería. Así que lo que voy a hacer es, voy a poner esto de aquí. Y vamos a poner, pues por ejemplo, una puerta exterior. Vamos a poner una puerta exterior. Vamos a poner esta puerta aquí. Y voy a editarla.
voy a editarla y vamos a ponerle, por ejemplo, que es 2 y 2. Vamos a darle a aplicar y voy a poner aquí una escala. Me voy a venir hasta aquí, voy a venirme hasta aquí y voy a venirme hasta aquí. Vamos a coger y me voy a venir mínimo hasta ahí. Vale. Tengo esta puerta, quizá es un poquito alta, pero bueno, la voy a dejar así. Y aquí, pues quizá lo que podíamos poner es... Bueno, la verdad que no es la entrada más aconsejable, pero bueno, es un ejemplo. Vamos a dejar esto así. Vale, si nosotros venimos aquí, ¿qué es esto? Esto de aquí lo vamos a meter en la baja y esto de aquí lo vamos a meter en la baja. ¿Vale? Todo está en la baja. Si quito la baja, fuera, la primera no tiene nada y continuaremos con la primera. Seguro que estáis pensando que aquí hay una combinación de colores que es horrorosa, pero luego veréis que la combinación de colores simplemente es para que yo pueda hacer en un plano una leyenda de colores. Si lo quiero ver en blanco y negro, tengo mi modelo aquí en blanco y negro sin ningún tipo de problema. Veis que aquí todas las cosas conservan su transparencia y todo está en blanco y negro. Si yo me vengo aquí a una planta, tengo mi planta, y si quiero verlo en ortogonal, tengo una planta al uso que perfectamente podía ser algo acotable y con un aspecto del que solemos tener en otros modeladores. O sea que parece algo ecléctico y unos colores un poquito raros, pero simplemente está... la intención es que tenga unos colores para que nosotros podamos luego generar una colección de planos buenos. Bueno, pues hemos dibujado la baja y dejaremos para otro vídeo la planta primera. Continuaremos trabajando en fachada y planta primera y luego mobiliario y más cositas. Nos vemos en un siguiente vídeo.